Zoo siab ntsib koj na. Koj lub npe hu cas no? Oo los? Xeem dab tsi? Xeem Hmoob Yaj los? Lub zos no hu cas na? Laus Cas. Ntxim hlub ua luaj li, puas tau muaj tus hlub mas? Muaj tsis tau? Tsis tau muaj ntag. Ua ntxim hlub, tsawg xyoo lawm yog ntawd na? 17 xyoo los? Ua ntxim ua poj niam kawg yog ntawd na. Los twb tsis tawm qhov twg li, pais tsis yog ob mas. Los koj puas tsis kawm ntawv na? Tsis kawm los? Ntxim hlub. Es dab tsi, koj niam lawv nej nyob ze no los? Nyob no los? Nyob no puas kho siab na? Kho siab los? Ua ntxim hlub li ko tuaj pem Xav Vam mas tau tus hlub. Peb tsis pom nej ne. Koj siab ib me puas tsawg? Tsis paub thiab. Los, nej nyob no nej ua teb qhov twg xwb? Los nej ua liaj? Ua teb xwb. Zoo nkauj npaum ko mus luaj teb mus no ntag los? Nrog peb nyob tid ua kam mas. Los, los puas muaj npawg mas los? Los muab tso no seb tej thaum tau hu koj lwm xyoo los seb puas nyob, seb yog tias muaj siab no yuav tau tham li cas no. Los hais ib lwm ntxiv ha. Los, zoo siab ntsib koj na. Ntxim hlub. Cov no koj cov phooj ywg tag nrho los? Los, zoo.